Muy lejos va. Pica, hay que traer taxi, ¿eh? Sí, ¿no? Acá viene la fiesta del agua acá en Chacrayacu. Corre, corre. Sol, puntito. Çekip çekip. ¿Pasó? Cae la montaña. Medio creo. Ah, medio. Sin querer queriendo. Y ahora Cusco, ¿cómo vamos a grabar?